Permisi Pak, selamat siang. Siang. Oke, saya perawat Anggun yang akan bantu Bapak hari ini. Oke, kalau boleh tahu Bapak ada keluhan apa ya Pak? Batuk, pilek, dan demam. Kalau boleh tahu dari kapan ya Pak? Dari 2 hari yang lalu. Oke. Apakah Bapak juga merasakan sesak napas atau nyeri di dada Pak? Tidak ada. Oke, jadi hanya batuknya saja yang mengganggu ya Pak? Iya. Oke. Saya paham kalau ini tidak membuat nyaman. Jadinya untuk membantu, saya akan memberikan beberapa saran untuk membantu mengurangi keluhan. Bapak perlu minum air hangat, istirahat cukup, hindari udara-udara yang dingin. Kalau boleh tahu, apakah Bapak punya alergi obat? Tidak ada. Oke. Jika nanti perlu obat, akan saya jelaskan cara pakainya dan cara untuk meminumnya. Oke. Apakah ada yang Bapak ingin tanyakan sebelum saya akhiri pemeriksaan ini? Tidak ada. Oke. Saya harap Bapak cepat sembuh ya Pak. Jika kondisinya makin parah, Bapak bisa datang ke dokter ataupun rumah sakit. Oke, terima kasih Pak. Oke.